Ah, ngapain, Pak? Ini bocah, itu bocah nakal banget, bocah lu ngapain? Anak lu tempong begitu ya? Ah, ditempong gimana ceritanya? Tempong bocor bilang anak saya, cucu saya. Lah, apa bocor? Ya, iya, Lah. gimana sih bocor, mentang sarung kagak punya juga. Lah, ilah, Po, namanya juga bocah, Po. Kalau lagi main mah kita mah kagak tahu. Lah, ilah, Roman pakai ditua-tuain amat Ya, boleh Romannya. tuain bang, saya mah bilangin doang. Anak Bilangin? orang tua, iya. Ah, udah dibawa berobat belum, Po? Lah udah bang, alhamdulillah. Coba kalau saya diminta anak saya. Alhamdulillah. Udah itu habis berapa duit, Po? Ya, murah sih bang, cuma suka itu nilainya bang. Saya mah, cuma tuh bocah ya. Oh, gitu, Po. Ini nakal itu bocah Iya, ya. Nggak bantu. Iya, namanya juga anak-anak. Kalau saya mah namanya jadi bapaknya, saya minta maaf aja dah, Po, ya. Iya. Iya. Bilangin deh bang, kayak bikin batu bang. Iya, ntar saya bilangin tuh emang namanya bocah, kita juga udah kita didik ya, namanya bocah ya. Namanya bocah kalau lagi main-main. Dia kabur bang, kencang banget. Kabur. Kabur Ujuk dia. deh itu bocah. Lah, saya panik kan cuy, sampai berdarah. Lah, pantesan gitu ya. Roman ini diem aja pas pulang pulang kemarin. Iya, lu bapak lu kemana tau nggak? Tapi lu ngapa nakal amat lu ya? Iya, gitu. Gitu. Iya, Po, alhamdulillah namanya Empo mah. Bocah nggak diperhatiin kali ya, bapaknya kali ya, bapaknya kelayaban baik. Saya ada kelayaban di mana kita? Ah, itu bocah dilepas baik di rumah Itu, baik. Tapi alhamdulillah namanya Empo mah bilangin. Iya. Saya udah bilangin, dia lari kencang banget bocah takut kali ya. Saya bilang, lu jangan main batu mulut, tong, kata gua. Kagak kayak ponakan saya kemarin ceritanya itu. Bocah bukan kesambit namanya, dia lagi lempar batu ya, ponakan saya lagi lempar batu, bocah jalan kesambit. Lah bocor apa kagak, romanya bapaknya ngamuknya kagak tujuh tulungan kok. Lah mana itu bang? Tahu sebelah sono belor. Kalau romanya sampai dikatain dasar bego lu, tolol lu katanya. Lah apa segitunya, Iya. Bang? Dasar anak orang miskin. Lah kan kebangetan banget kok sampai ngomong kayak gitu Iya, romannya. Ilah loh. Iya, jangan gitu orang ngomongnya ya. Iya, namanya Namanya bocah kalau ya.